N maag ye ne yibeoogo wagdg ka nif ne yõore, a nin-sõgmã bobo ka nif ne yõore, walidɛm dori ka nif ne yõore. Kõmba sẽn buud gomd n baab n maag ye Burkina bɛ. Good morning, bonjour, ne ani sɔgɔma waligɛ. San gwama ne fasa gwama bugda yãkda. Ne yibero, ibe kibare la fibe. Ani sɔgɔma, era sira aw ka kɛnɛ. Walidem, walidem, kolgem wali. Bamala faso gom ye, bamala ubr gom ye, naba yena gom ye, naba wera gom ye, naba yadon gom ye, adiaba lompo gom ye, agin trawale gom ye, silmi naba diko gom ye, yanama kom gom ye, relam yakda, relam yakda, relam yakda, silmira gomde, relam yakda, mara gomde, relam yakda, zulsa gom. N kõmba sẽn buud gomde n baab n maag ye ne yibeoogo wagdg ka nif ne yõore, a nin-sõgmã bobo ka nif ne yõore, walidɛm dori ka nif ne yõore. Kõmba sẽn buud gomde n baab n maag ye Burkina bɛ. Good morning, bonjour, ne yibero, ani sɔgɔma waligɛ. San gwama ne fasa gwama bugda yãkda. Ne yibero, ibe kibare la fibe. Ani sɔgɔma, era sira aw ka kɛnɛ. Walidem, walidem, kolgem wali. Bamala faso gom ye, bamala ubr gom ye, naba yena gom ye, naba wera gom ye, naba yadon gom ye, adiaba lompo gom ye, agin trawale gom ye, silmi naba diko gom ye, yanama kom gom ye, relam yakda, relam yakda, relam yakda, silmira gomde, relam yakda, mara gomde, relam yakda, zulsa gomde, relam yakda, faso gomde, relam yakda, relam yakda, silmira gomde, relam yakda, mara gomde, relam yakda, zulsa gomde, relam yakda, faso gomde, relam yakda. Good morning, bonjour, ne yibero, ani sɔgɔma waligɛ. San gwama ne fasa gwama bugda yãkda. Sonko bam ye, Agin Traoré bam ye, Silmina Badiko bam ye, Yanama Kongom ye, Relam Yakda, Relam Yakda, Relam Yakda, Silmira Gomde, Relam Yakda, Mara Gomde, Relam Yakda, Zulsa Gomde, Relam Yakda, Faso Gomde, Relam Yakda. Sambisi pagba pa yam Palace Télévision get ba Savane FM kelgdba fãa gil kapi d kosa sor n kẽ yãmb zagsã pʋsẽ tʋʋmã zĩisẽ na n dɩk rũndã arba yibeoogã pʋʋsem n taas y fãa gilli tɩ rũndã d be janvier kiuuga rasem a nu 2022 yʋʋmdã pʋgẽ tɩ d rɩkd pʋʋsem yɩlenga n taasd yãmb y zag-sõmsã pʋgẽ wĩnigd yãmba tɩ rũndã radio wã masĩn dãmbã zĩigẽ yaa Amed yãmb weoogo n be beene sã ne masĩn dãmb wã sẽn kẽed ne télévision wã wɛɛngẽ wã yaa tãosg bɩ koɛɛngã nus bõn-kũngu n zã tʋʋm kãngã Mikael yãmb weoogo n yãagdba sã ne koɛɛsã sẽn yɩt télévision wã wɛɛngẽ yaa Kamara Jean n kell n be sã ne caméra rãmbã wõnega zĩigẽ Amadou Wedraoogo bãmb la lumière taoor saba Nathalie Koalga Aita waame bãmb n tʋm maquillage tʋʋma ad yaa Abdul Fata Tasambeedo n na n tʋsi tɩ sig yãmb zags-sõmsã pʋgẽ wĩndgame tɩ yaa Gilbert Miningu n yaa sabab tɩ d paam sɛba rũndã yibeoogã na n dɩk bũmb ning sẽn bɩ a ne wama zutu la pʋgẽ n pʋɩ ne yãmba Wẽnnaam sakr poore na n leb n togs lame tɩ d na n paama sõsd n taaga Wẽnnaam sakr poore. Union nationale des supporters des étalons wa président Husseini Tugma n na n kẽed roogã pʋgẽ kaane f wat ne koes ninsi pa lingd yã tɩ mime tɩ yaa a naase la étalon koamba sõmba kẽng Cameroun n tog n yõk bõe-yẽesã n kell n lub n tab n gãneg sãage tɩ mi tɩ b na wa n kos zɩlma tɩ pʋɩ ne taaba tɩ Wẽnnaam sõngẽ tɩ tʋʋmda sɩd kell n yɩ botoone rũndã yibeoogã d wilgdame tɩ wagdg naab ra zã naaba pʋlma Alphonse fõosame n tek n nan zĩ zĩig ning n get sɛba tɩ bʋʋda sẽn lebg n teos zaam wã yaa tɩ la t'a wa n vẽenem tɩ tõog n pʋɩ ne taaba rẽnd ka la ka a na kẽ roogã pʋgẽ la sẽn nan be roogã pʋgẽ kaane d na n wilgi lame tɩ a Mahamadi Lamine Koanda kõora bee kaane mam bõang ning sẽn da menemã tɩ ra yã n tog n zaa Albert Bamo jardin wã zaaga lame wa kõma rẽnda Mahamad Lamine Koand ne biiga bee kaane yaa mam saamba yembrã m dɩk sheek n kõ a la gita n bura rɩka lame maan sheeko t'a wa zĩ donc pa mi sheek kãngã me doa sẽn tɩɩsdẽ la yaa a ya Fatika na zoe pʋgdẽngã rogmã yaa wʋsgo yẽ maan wa yaa yẽ yen t'a doagdba a ya Fati menga yaa mam menga yãnga a ya Fatika na zoe yaa maam n doaga wala rẽnda fo bãng rẽnda. A sheeka me zũngrã na zoa. A yeelame tɩ b togs tɩ yẽ yaa sheeka mi zũngrã zoa t'a togsda toor n paasde sã n yib n pa togs la yẽm tẽegre a sɩda zogal yir-biiga ad yaa zo yiisdem yaa mam datame tɩ fo bãng yaa m datame fo bãng tɩ mam yaa naaba pʋlmã sĩnmiiga wagdg naab la zã naaba pʋlmã sĩnmiiga rẽda fo bãng rẽnda la fo leb n bãngẽ tɩ mam yaa a Mahamadi Bonkũngu e bõmma fa yasba. Yẽ mam kẽema. Aye, mam yeela fo yaa mam yaa yasba. M yeela fo tɩ yaa mam kẽema. Yaa maam n doaga mam nengẽ wã. Tõnd la toor n yaa zugn biiga. Yaa togs n pʋs woto. Yaa togs n pʋs woto fo pa tar yama pa zãn ne maam. Azida. Tõnd yaa zaka yembr dãmba. Ram sũ-kiirã yaa. Tõnd yaa zaka yembr dãmb n lekd ne taab pʋmẽ. La mam dɩta rogb ne la m pa rɩt rogb ne fo. Fo wat n na sey na n bõs bɩs bõs la. Mam pa ga yiibu mam yeela fo yaa maam n doaga ebo mam. Tɩ yaa tõnd n tara. Sʋka n gese a yas rãmba yaa sĩn moos bɩ pa sĩn moose yaa tõnd zak wala a maa wa yii bɩ pa tõnd zak. Yaa pa gomr wa. Sĩn morogã yaa yen tãa. Sĩn-morog ninga tõnd sẽn mi wa fa pa yãmb sĩn pa yãmb doogã ye. Azida yãmb pa mi la y pa baood na n bãnge. Yãmb doogã ne no-sẽk fãa yaa ye. Wẽna kõf sugri a mi voaand gomr so-daare kõama na paba fo. Gombre ned pa be n zẽkra nug n taasd maam ye sab ka be. Aywa, yaa gomna ba tegr Yakuba la woto. Gomna ba koamba kob Yakuba. Wɩsg boondame t'a papa yaa koamba samba sũurã noomã ne koamba fãa gil n be Zogal Burkina Faso. yirbiiga. Wẽnna barak Burkina Faso koamba fãa n kõ maam wẽnna loakba ning b barka tɩ m sũur yaa noogo d na n talla taab mosã n kẽng tɩ n ges bõe n be sɛba ne wama zutu yisa mermo sã. La ka wãam ninga sẽn da loya Albert Bamoog bõndã wã jardin wã. Ah, a maan bõnga wɛ, maan bõnga. Sugre la a lok wãamba n bas tɩ looge tɩ nebã fãa tõog n paam laafɩ. Bõnga, bõnga. Ha ya maire Albert Bamoog lok wãamba tao-tao n bas tɩ looge dẽnd na wudga tao-tao ne tʋʋlmã tɩ wĩna yãmb tɩ Le Quotidien wã sebra ne wamda zugu mouvement ninga b sẽn boond tɩ Mouvement Sauvons le Burkina wã sul-kãngã lebg n waame n na n tɩ pĩirã tɩ b yeelame tɩ kẽnd la b soagenda sã ne janvier wa kiuurã sẽn 64 2022 yʋʋmdã n na n kos tɩ président du Faso wa sigi la a basa goeela la a loog n bas naamã sɩ wotone tɩ tẽngã nu-gãagã pa ta bãmb daabe. Dẽnd yaa sebra nengã naas zĩigẽ Sauvons le Burkina wã ye waa ne koe-kãngã n na n taase nin-bʋɩɩdã yeelame t'a Alphonse Nombre goma sã ne congrès nin soab CDP rãmb sẽn maana a yeelame tɩ congrès nin soabã pa tol n zĩndi bõe yĩnga a pa tol n tũna kẽndr ninga sẽn gãneg sɛba pʋgã sɩbrã nengã nin zĩigẽ nin-kãngã soab zẽka koees zĩ-kãngã yeelame t'a Saibou Kwanda sẽn yaa sul ninga b sẽn boond tɩ AVCD pa wa taoor soabã a goma sã ne tãnsoben-soodsa zabrã yella yeelame yaa yʋʋma yoob la wotone tɩ tõnd yaa d yen tãa n teega sã ne wala nimbãanegã la naongã ad yaa tõnd sẽn pa paam sã ne diplomatie sõngo zood sõmse na kẽndr tõnd sẽn na n dɩka la yel-kãngã sẽn ket n be be wã sɩbrã nengã tãab zĩigẽ nin-kãngã waa ne a sõsga wotone groupe B wã CAN 2021 yeelame tɩ Sénégal le loogame yaa favori tɩ wõnda wa a na n yɩ sõmbo n yɩɩd sã ne wala la Guinée sẽn yaa outsider la Guinée pʋsẽ pa be reemã pʋga sã ne b sẽn wilgi sɩbrã neng piigã zĩigẽ kiba kãngã n be beene ad yaa Le Quotidien wã ne wamda zug koeesa la woto rũndã yibeoogã. Sɩd wa rũndã yibeoogã kẽ tõnd doogã pʋgẽ kaane sɩd wa sebra ne wamda zug b talla tõnd n tog n wilgi bilga sõmblem sẽn sõmba yɩ to-to b yãkame tɩ yaa neb 48 la b kell n kɩt tɩ b rãmba na n wẽen n pidsi tɩ b na n gesame tɩ bilga sã n wa na n waa bɩ yɩ bil-sõngo b goma sebra ne wamda zug wotone b leb n talla tõnd n kẽngẽ na n tʋg n goma Toma Sankara buudã yelle b yeelame tɩ kaseta rãmb yaa tãabo kibar yaa zaalem n tõog n yi beene yaa bʋkaooda urbain mɛda n gom wotone coronavirus a zĩigẽ wã bũmb ning b sẽn pa togs tõnda sebra nengã noa zĩigẽ kiba kãng waa beene la vũn-vũnã koees n wã b yeelame tɩ Sotraco wã compte Orange Money wã b na n yãnd salam nanda bobo juula so ad zĩm saal n be be t'a volba lebg toogo COVID-19 a Burkina Faso kaane rasmã yopoe pʋgẽ wã a kʋʋ neb sẽn ta piiga la a nu wingame tɩ yaa wotone la bao na n bãngme Mali yella a na n welga wãn wãna wã n be sɩd wa yaa sebra ne wamda zug yisa mermo sãnfo. Aujourd'hui au Faso sebra ne wamda zug b talla tõnd n kẽng ne Toma Sankar buudã zĩigẽ tɩ Aujourd'hui au Faso b yeelame tɩ ade bãens bɩ kʋdrã sẽn lagem yaada tuubã sẽn toagsa sɩda Toma Sankar yella zug la wotone sebra nengã nii sã ne kiba kãngã n be beene talla tõnd n tɩ wĩna tɩ kilogram 90 sẽn yaa drog ninga b sẽn boond tɩ cocaïne la paam n deege sã ne Niger soolmẽ wã tẽngã nu-gãas yaa soaba kɩtame tɩ sul ninga b sẽn boond tɩ Mouvement Sauvons le Burkina wã b leb n yiime n kʋsɛsa tɩ bãmb daab yaa tẽngã naab looge la a bas naamã sɩ sebra nengã yoob zĩigẽ b yãka daare n kõ tɩ b na n yɩ n kẽname n wilg b sũ-sãamse b goma ne tõnd sã n ne wala bilga b sẽn maan vɩɩsg n pʋgẽ jasa wa Burkina Faso kaane zĩ-kãngã pʋgẽ vɩɩs n gesa t'a yɩ sõmbã a wilgame tɩ yaa inspecteur dãmba bãmb 44 la a yopoe wotone n tõog n wẽen n pidsi tɩ b na n tʋma b tʋʋma sebra neng piiga la a yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene arrondissement 2 Bobo Dioulasso b yeelame tɩ bʋʋra yaa wʋsgo sã ne kolm raagã lebg n manega wɛɛngẽ sebra nengã yiib zĩigẽ wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng ne sebra nengã tãab zĩigẽ t'a CAN 2021 wilgame t'a dayo a ne Kilian la Draman la Draman Nikema ay Covid bãaga bila zoe n bee bãmb yĩngẽ wã sebra nengã tãab zĩigẽ b wilga wotone ade yaa Aujourd'hui au Faso ne wamda zug koeesa la woto rũndã yibeoog. L'Observateur paalga rũndã yibeoogã talla tõnd n kẽng n tog n gome sã n yaa ne Toma Sankar buudã yelle b yeelame tɩ yella a pʋgdame na yãkem ne a to wankat kãnga leb n wilga tõnd. Ba rɩ tagsg wo pʋgẽ, b yeelame tɩ wagdg rãmba yaa tɩ la tɩ b vɩɩmde tiga loogr poor mosã, vɩɩm ning sẽn bɩ a beene wã. B yeelame tɩ Noɛl la rɩɩbã loogr poore, sagls nins sẽn na yɩ tɩ ned fãa tõog n tik n yiki tɩ laafɩ ket n bɩ a yĩnsẽ. Reme goam gomda sebra nengã yooba zĩigẽ, yaa dorga sẽn na n ta kilo 90 la b gãd Niger soolem la mɛɛrã yembre n lagem yel-kãng pʋgẽ, sebra nengã nuwã zĩigẽ kɩbar waa wotone. Kad na balla sẽn na n tẽ wã wingame tɩ groupe A wala groupe B wã, bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ vẽenem wata wotone la yɩl n tɩ b tõog n maneg b zĩisã yelle parcelle sã ad yaa bũmb sẽn ta parcelle 70 la b sõmba paame na yɩl n tõog n welg yel-kʋdã tɩ tʋʋmda paam n kẽng taoor, sebra neng 11 zĩigẽ. B goma wotone tɩ yaa wã n wa L'Observateur paalga sebra ne wamda zugu. Le Pays wa sebra ne wamda zugub talla tõnd n kẽng n tɩg na n wilgi yɛl ninsã sẽn maane sã ne octobre kiuurã sẽn piila nu 1987 tʋʋmdã. Tʋma Sankar buudã yelle, b yeelame tɩ kaset soab yʋʋr sẽn boond t'a Paul Sawadgo, nin-kãngã soab yeelame tõnd koosa a Toma Sankara yɩ kãadmã nug-bɩngã wakɩt 100 CFA ligdi. Wakat kãngã tɩ sebra talla tõnd n kẽng sã ne Komoe soolmã, Majara Sanu talla sõsg neba. Yẽ bãmb yaa ministre kʋdgo sẽn da pʋgd ministre ninga sẽn yata kãdemsã yelle. B goma sã ne wala Komoe soolm n ta biisa MPP wa ta biisa sũurã sẽn pa noome ne gouvernement paalga b sẽn lugla wã. La ministre poakã kʋdra yeelame ad wakata nan pa sũ-sãams wakat nan de da maa ne sũ-sãams nan tɩ nan pa ta wotone ye. Dẽnda goma ne tõnd sã ne wala fo sẽn na n kẽnda n dɩk zɩslmã wʋsgo n lebg sã ne wala zɩsgo. B yeelame tɩ yaa bõe la yĩn-wɩsgra yẽ sẽn pa sek fo na faagã, sebra neng 17 zĩiga tɩɩmã bee beene. Révélation koeesa talla tõnd n tɩ wilg tɩ CDP wã congrès neb ninsi sẽn yet tɩ bãmb pa sak ne Idi Komboɩgã rãmba pʋlmã me n na n maan congrès sã ne 2022 wã pipi kiisã tãabã pʋga. Yĩn-wɩsgrã yel talla tõnd n kẽng ne CAN Cameroun 2021. B yeelame tɩ talõ rãmba bal tẽodbã tãabo la COVID-19 wã yõk yã, sebra neng 69 zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene. Ad yaa Le Pays wa ne wamda zug koeesa la woto rũndã yibeoogã. Aywa, rũndã yibeoogã yaa wã n yad sɛba ne wama zut koeese ka la bilfu nan paama la gizida Bʋakar Sɩnaba tɩ b kõ tõnd tagsgo la yel-bũndi la nananda tõnd wilgda yãmba ned fãa modge tɩ 2022 wã yʋʋmdã Wẽnnaam sakr poore a na n yɩ baoob yʋʋmde, a na n yɩ paang yʋʋmde, tɩ tõnd savane dãmba zoe n moon-daaga n na n kõ yãmba ned fãa n na n yɩ a paamda Wẽnnaam sakr poore. Sã n wa gols yʋʋrã, y mikdame tɩ yãmb tõeme n kẽes y menga foaarã pʋgã. Togsa yãmb tɩ zãnã pa waoog zemsã zãn 70 bala nebã zoe n sɩnga yãgsgo reng tao dãmb n so zĩiga ned ra wa poorẽ ne a koosem sẽn yaa sõma tɩ zĩig ka n na n kõ a sabe bɩ y wa savane kʋdgẽ wã tɩ tʋʋmda yẽsrã yaa beene tõe n paama vẽenemã fãa gill beene wa n gʋls yɩ pĩnd-pĩnda tɩ d paam n sogle tɩ tʋʋmda yɩ sõma tɩ Wẽnnaam sakr poore rõndã wã yẽ y na koose, y na gale, yõod na kẽ Wẽnnaam sakr poore bɩ d gõdg bilf yaa la d paama la Gizida Bʋakar Sɩd-naaba tɩ pʋɩ ne tõndo tagsgo la yel-bũndi rũndã yibeoogã. Tɩ rũndã yibeoogã d paama. Ala gizga waka sẽn naaba d roogã pʋgẽ kaane bãmb y mime tɩ daar fãa pa wa zaalme baab sã n ning pa tõog wame b tʋmda biiga t'a a wa ne laaga tɩ tõnd me ning lak n ges rũndã yibeoogã b waame b zãa bũmb waabo sẽn zã n wa wala wotone yaa tagsgo la yel-bũnde la yel-bũndã rũndã yibeoogã la gizida woka sɩd naaba tẽegda tõndo tɩ yãmb sã n garbd ne sĩnd n garbdẽ sĩnd kom n kʋʋd yãmba kiida kom sĩndgã pʋgẽ. Donc ra tɩ tɩ sã sã na n garb bɩ zẽ koɛɛ tɩ yi koa a dolg yaa bõosgo bɩ bõos tɩ yi tɩ bãng tɩ b bõosdem. Fo sãn solg f bõosg yaa fo solgdame n ki kaalem kũum fo solga f bõosgã. Yo ned ra bãng tɩ bõosd. Fo zĩime fo pa tar n dɩtẽ la fo yetɩ fo kõn zẽ koɛɛg n togs ned ning sẽn na n fãaga fooge sĩndmã kũum n kʋʋd fo. Sĩndmã kom n na n kʋ. Sĩndmã koma kʋʋd f lame bale fo pa tog fo ned ning me sẽn tara n tõe n kõ fooga ka mi tɩ fo pa tare. Fo pa yaa yella. Fo na n sɛg baa dɩta maneg n sõom pɩnda fo tẽ t'a sẽn zĩ woto a tõe n manega ye. N tar log-logã tosr na n yɩ t'a log-logẽ wa yis lo-tɩɩsi tɩ fo ket n zĩ. Pa zemse. Fãa n tõe n bao tusr n kõ a bes kõe. Koɛɛma. La ra gɛsa fuuga ra neerba. gɛsem fuuga tɩ il faut ba pa penge koma tõe n tara lame wala a ning fu neere. Wala kaoos fo sɩd naaba f tog sɩd yibeoogã. Dẽn ned ning sẽn solga bõosgo sĩndem kom n kʋʋda. A wʋm la fo sẽn ni n zĩ sĩnd n dat tɩ mam gom daar fãa tɩ fo rɩtẽ wã bãng tɩ koma na kʋ fo ala gi kenga tao dũnda yibeoogã a paasa tõnd tagsgo la tagsgã b yeelame tɩ ned ninga sã n me a ro-yɛngã tara ro-yɛngã la sẽn ka roogo tara ro-tusre ya a ka roog n tar yaa sẽn na n zoe bõos n gãan ka la tɩ gãan ka bɩ. La pa sɛ wa. Yeelame tɩ sã n dat tɩ wʋma võorã b yeelame tɩ ned ninga sẽn tara pʋg-yɛngã na ned ning sẽn fura pʋg-kʋɩɩmã yaa wa pagb tusr la a furi ye a sã n fur pʋg-kʋɩɩmã. Pagb tusre sã n bas woto ko wɛgse toore. Aye pa tõe de rẽnda fo lob bilf yaa tɩ d sɩng wombo. Yãmb saka yʋl la bõe? Markusi. A bari me makusi wã yʋʋmã wã la woto. Yʋʋm 14. Bãng tɩ fo sãn da beene la loaase fo rota sõora yɩɩga woto. Mi tɩ a sɩd la. Fo me be wa tɩ koomã mindig sora tɩ pa tõe n yɛk sobr rãng wa tẽngã pʋga. Yaa woto. Ye pa tõe n be ka tɩ yaa naong woto t'a tao tɩ fo wa sɩɩsẽ sã wa get tɩ sɩɩsẽ wã pa sõma tɩ fo sãa bõ neer villi. Fo pa yaa a gilgr bala. A gilgr bala fo tar gilgr woto wã fo rota yaa tusri. Yaa sɩda m wʋma võorã mosã. Fo sã n mes toor n doogo fo yaa ro-yãng soaba. Wa fo bee be n gãe bala. Fo be n gãe bala la fo sã n be lo-waase fo rota yaa tusri wa bũmb kɩdg fãa ba yaa solg n gaamd daar fãa mam pa tõe n be roog pʋgẽ tɩ solga gaamd wotone m na n tõe me yĩnga sõngem ne roogo démarchère dãmbã sõngem tɩ b paam doogo wa t'a tao tɩ fo le tõe me yĩnga. Dẽn sẽn pa tara roogo sẽn pa me a roogo tara roog tusri. La pa sa wa wa yãmb yeela. Watam wa tara roog tusri la sẽn ned ning sẽn me a wã ro-yãnga. Ro-yãng la fo me a soaba bala fo bee ba bũmb pa zemse fo baood n na n manegame. Manegame. Fo baood n na n yɩ tɩ Ayo. tõem zĩiga. Rẽnda maneg bala yaa fãoog bala. Dẽnd ned ning sẽn fura pʋg-koeemã yaa pagb tusr la a fure pʋg-koeemã. An ba y maneg le. Wa beoog n vẽe fãa fo ratame n bao pag a to t'a wa rok zu-la n ning fo zak n paga sẽn pa tõe n dokã a koeengã yĩnga sẽn pa tõog n pids tʋʋm ninga fo rat n yɩ kɛɛng tɩ maan tɩ pids tʋʋm kãng beene. Na yɩ boto. Ai, andi pa na sũnã me yoto. Na n yɩ boto bala. Ai, parti. A mi tãn da man bɩ a zɩg fao zĩig fãa na n yɩ boto. Ai, ma sugri pa parti la yo. De Québec ratame n wilg d tãpã ne d ma rãmba. Yaa woto. Tɩ b yɩ ned pãng rãmba. Y ned pãng rãmba, bala fo sã n yaa kʋɩɩma, fo n pa tõog n tʋm n ta zĩig ninga paga tɩ f na wa tʋmd n kõ fo sɩda. Yaa woto. Baa t'a pa wa zakẽ wã. Tɩ fo zĩ yãbd mosã. Fo n pa tõe n segl sõma wã. T'a yɩ tɩ kẽng n tɩ rɩ segenda sõma wã. B yãkd ningda noorẽ t'a rɩt la laade. Yɛla yaa wʋsg n pa tõe n sõdsa. Sɩd pa tõe n sõdsa. Tɩ pagbã tog n maan fãa f ra yetɩ ay mam pa yaa tõe n zĩ n yaa note maan yaale. Yaale. Fãa pa yaale ned a tʋʋd na tɩ yaal n dɛɛga. Yaa woto. Bal moosẽ fo yela sẽn da zoe n sak tɩ yaa M yeela boto. Woto ba tɩ. Dẽn fo koeem sɩda yaa pagb tusd sɩda. Rẽnda pag modg bala n da yɩ kʋɩɩme sã n yɩ kʋɩɩm fãa. A bal mo loogame. Ra wa yaa yɩnga. Paabã pʋg taab tusri. Paabã pʋg taab tusr bala. Aywa, dẽm tẽedame tɩ m ma rãmba m tãpã sẽn yɩ taabã mam kom pugli wã wome sõma tɩ yãmb la mi tɩ y ba zĩigã wala la m pa tõe n sõng y zĩig fãa ye ka wa yaa yãmb me wʋsg y menga tɩ yaa la gi-gomdã yaa gõa zugu sã n yɩ kʋɩɩmba bɩ y bãng tɩ ra wa pa yãmb yeeso ye la y sã n yɩ nidg pãng soaba ra wa pa tara sẽn deede sẽn yɩ fãa wata be yaa yãmb n so y ra wã rẽnd sã la gi sã n kõ tõnd tags kãnga la yel-bũn-kãngã rũndã arba sẽn yaa janvier kiuga rasmã nuwã ad yaa wẽndmã rũms tɩɩm ning sẽn yolsd ãdem-biisã tɩ boond tɩ kõnfo kĩngã me a zoe n be savane daagã pʋga ka la ka na paam taaba foar kɛɛngã pʋga bɩ tɩ pʋʋs b tʋʋm nanda. Zag soaba la y sig ye kõn fo kĩngã sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam ta ka wã tɩ mam waa ne a tɩ. A sig wala wã. Yã wɛ fo ne kõ fo kĩngã waa ne a tɩ puugdu. Ha. Fo sã n dɩk yã n puug zaka zaab kãnga sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Pa sɩd ye. Mam yel fo a ligd pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana gesɩ yã wa lebga gũus n tudg beoog. Kelge n puusdi n yõgende kelge wẽem waa n bala sig n dɩ ya waay tɩ m sõmya zak bala. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã waa ne tɩ puusdem n paas yõgenda wã la kell n maan ne gũusgo yãmb sã n dɩka saase wã bɩ y ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãngã selb zĩime a zẽka wa waaf zugu original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loaba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye. Tu es bon? Benere tɩ d na n kẽnga taoore la gisdɔ ka sɩd naaba d paama antɛnna rũndã yaa arba bʋʋdame lebg n sɩngame la. Safa n sã ne bʋʋdã mosã. Yo yẽme sẽb n saame n wa. T'a kẽ beene yaa d na n tẽeg nebã kibar sẽn yi Arabie Saoudite mak wã. Ye. N wilg tɩ bãagã yãngame. Yaa ba bʋgɔ. Coronavirus a lebg n dɩka a tʋʋm be a paalgã mengã kẽebe. Omicron. Wa n kõ tõnd kibara tɩ neb sẽn zoe n tar bãagã yɩɩda neb kobs nii dẽnd kɩtame tɩ b lebge n wa b yel kʋdgã zugu mak misrã pʋga pʋʋsgã b le basda taab mɛtrã yembre yembre b yaagda taaba mɛtr yɛng yɛnga no-lɩmã ningr yaa tɩla ye nebã pa le sẽbg taaba yaa noog tẽngã rãmb n yiise b ra maana a buda pĩnda. La da maan wa sãoogame wã b ra basame tɩ sa la b lebg n wa a zugu tɩ yaa wotone. Mohamed Bagueya sẽn yaa tõnd kiba kɩtã n toon tõnd kiba kãngã la d na wa lebg n wa a zug neb sẽn tool tõnd ne foto rãmb ninsi a bãmb mengã sẽn zẽk koɛɛg n gom to-to n wilgd yellã sẽn yaa to-to wã la rabeem beeme tɩ kẽn-bɛda ning sẽn be sʋkã tõe tɩ sãn pa yʋlse yẽ wẽnnaam le pal talla zu-loɛɛga a tɩ wala ha yɩɩnda ne umra rãmba tɩ yella sãn pa yolse a tõeme n le wa ne zu-loɛɛg wa rɩɩ wã ya mim tɩ rɩɩ ba n tolg n gɩdgame ba tɩ tɩ kẽna pa kẽne n le wa maan magb yaa ne wa neb nins yʋʋm sẽn ta 90 pa tõe n kẽng ye tagl n gesme wa tõnd neb nins sẽn kẽnda b sa giinda yʋʋm sẽn ta 90 sõora yaa wʋsgo n yɩɩd kom-biisã. Dẽnd sã n mikame tɩ b na n lebg n wa yel-kãng zugu a pa maneg n zems zãng fasɩ kɔa a tɩ t'a pa zems ne tõnd sẽn be b ka wa ye yaa dẽ na taab ne bõosgo tɩ makã pa maka bale zĩiga fãa bɩ maaga yolse. Tõnd me kaanẽ wã ra yeele tɩ zãrame ye ba tõnd da kõtd kibara yen kaane 2000 la yʋʋmde tɩ nebã wɩt tõnda wakatẽ wã yãmb sã n wa wʋme tɩ maag n vargd neb Katmandu yãmb ye tɩ zãrame tɩ pétrole bulg n yõk bugum tɩ yãmb ye tɩ pa pẽne yãmb la pa pak yãmba yãmb na n wa ta wa station wã tɩ be tɩ essence yaa ligd paasame yãmb wʋm tɩ dolara lʋɩ kala tɩ yãmb ay tɩ ka pak yãmb ye paka yãmba ba bũmb ning sẽn maan dũni wa yaangẽ wã a wata kaane a sasa kãng tõnd wa n gomda ne tɩ yɛl bãmb fãa ra ka be a yʋʋm 14 la woto tõnd sẽn sɩng yẽ soaba yiisgu nebã yẽ wɩɩdame tɩ goamã pa sõma ye yãmb na n gom tɩ maag n bargd neb Katmandu tɩ maan tɩ weoog n yõk bugum tɩ tɩ yẽ fãa gom yoodo tɩ da saag wote pa saagre yaa magbo n dat n wilg nebã yãmb sã wʋm yel-wẽnd zĩig t'a zãra sogle meng ra yetɩ zãrame dɛ baa yel-wẽnd ning sẽn maanda tõnd tẽngã rũndã wã wakat n da zĩnd tɩ yaa radio rãmb pʋg la tõnd wʋmda tɩ teoor riisrãmbã tɩ b wẽ kala d wʋmda b yʋ bala d ka mi b sẽn wẽndg meng ye tɩ b loba bũmb pusdi la b ninga mobil tɩ pusg n kõ neb la bɩ ned n dɩk bõmb n tʋka meng sẽbga meng n tɩ pusga meng n kõ nebã tõnd da wʋmda yẽ radio rãmb pʋga ne journal dãmb pʋgre ka mi tɩ tõe n wa waa tõnd tẽngã ye. Tõnd pa mi tɩ fa yaa larjo wata wa. Yɩɩde meng la sẽn be tõnd tẽngã mosã dẽnd yãmb sã n wʋm tɩ yel-wẽnd n be kɛnga sɩng pʋʋs wala sɩng meng soglgo ned bãaga yell na sẽn gom woto wã yãmb na wʋm t'a bee sĩnda yãmb pa gãan n gus naoora yila wʋm t'a bee waoodg ye. A pa zãadaale. A waa tao-tao bala. PTS. Dẽnd yell ning sẽn be Arabie Saoudite mosã wã d bõos Wẽnnaam la d pĩnd n kogld mense tõnd zoe n maana wa d sikd kamse t'a yaa ne maoorã pʋga mao ning ministère de la santé wã sẽn da wilg tõnd tɩ d maoodẽ wã d pa le be yẽ pʋg zãnge nebã pa le ningd no-limã nusa pɛgbã yãmb na ta service fãa noore mikdame tɩ nusa pɛgb tɩ zĩig beene ba yãmb neng n ka mam kẽerame la m pa le yã tɩ ned n dɩk n kula yir bɩ yaool n da rɩga kat nebã fãa pɛgdb nusa wala ne ning n dɩka soab lebg wa tɩ nusa pɛgb nan pa sa ye ne nusa pɛgdame no-lima ningdame service o service n mi tɩ neb wata be fãa a modg n degl nusa pɛgbã zĩiga raasa zĩisẽ wa raagã la mi tɩ yaa zãma zĩiga sẽn get b raasa tao dãmbã bãmb me ges n zems taaba n ning nusa pɛgb raasa zĩisẽ tɩ nebã tõe n pɛgd b nusi wa b da maan pĩnda tɩ d kogld mense dẽnd yaa koɛɛg tɩ n rat n kẽ sʋka yaa n kẽng ne taab bʋʋda zĩig mosã. Na nan tɩ t'a bʋʋd wã yaa la yɩ sẽn naabame dat n bõosame tɩ maan tẽega tɩ yaa rũndã la karen-biisã le rɩkd lekolla sor. Woto bala. A maan tẽegre yaa roagdba y na n dɩka soaya ne koamba yaa yãmb n na n maan koamba gũusgu tɩ b sẽn na lebg n sɩngd woto wã pa le automatisme dãmbã nan pa ninge donc maan ne koamba gũusgu tɩ rẽ sõma n yɩɩda. Gũusgu yaa sɩda. La b sã wa na n yi bɩ b koagl b tɩ b yaool n yi. Yaa woto. Yãmb tɩ seb yoog n yik n yit momsã baa tɩ ra pa maan ning tõnd sẽn gomda menga bãa sẽn da be n tũud sebgã n paam yaa kɔmba woto. Baa bãa ning b n boond tɩ minizitã yaa Sebda woto. wʋsg la a tũuda n gãaneg kambã yõ-bʋgdẽ wã. Tɩ wa lebg lebg bãase. Bãase dẽn b sã n yɩ tɩ yãmb tog n deng n sõbla kaam la leb n ning b Waood futu. Ne no-limã. Ne no-limã fãa. Ning no-limã n paas yẽ me sõngdame. Ya, sɩd. Poussière sãn pa kẽesa yẽ me kõng yẽ me tɩ bãas tɩ fõosd tɩ bõe yẽ fãa sõngdame tɩ sa kẽna mosã yãmb da yet tɩ yãgdame yã kõm sẽn dat n pɩʋ sore tɩ yaa pẽ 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 n kell n zugum kambã yam. Pa sõma ye. Bii sãn dat n pɩʋ sore a karga sẽn be goudron wã zug baa tɩ sora pa goudron a karga sẽn be sobedrã zug n sa biigã n tar priorité. Yãmb yõg fẽro rãmba Yãmb ra tog n leb yãk yet tɩ yãmb tara bʋʋm yaa. Ah, yãmb pa le tara bʋʋm yaa a karga sẽn yeta be sora zugã n sa mobilsã fãa wiidrã fãa tog n yãlsame t'a looge. Yaa woto. A ka be tɩ yaa to ya bõe fo pɩʋgd zĩig la ka bõe bõe ka boto ye. Maan sugri yaa tõnd koamba. Ah, pa yaa tõnd koamba dag yaa woto bala n tɩ fãa tõnd Burkina Faso kaane a pɔgɔ waoog ned sẽn kẽnd ne nao ye tɩ m sã taabã yaoola yaa sẽn kẽndb ne nao wã. N tar priorité. Bãmb n tar priorité bãmb la b waoogd n yɩɩda baa gãna yam n kaane pa na saa tẽngã menge gãna kaane fo wa n yaa karg soab n taa n doog gudrã wã sa la mobilsã fãa sẽn yãlse fo kẽn n pɩʋʋge la kaane tɩ fo sãn baa b zĩig ning b sẽn dẽes pɛɛlã. Wilg tɩ yaa naoã rãmb zĩig. Karsa rãmb pɩʋʋg zĩiga bɩ me fãa pa gũus b tabd b la beene ne sẽn yaa fo sora zĩigẽ wã b tabd f lame. Nebã tara droit rãmb wɩsgka. D tog n maana sugri. Voilà. Tɩ yãgb ning tõnd sẽn maanda wã fo sẽn na n maan segonda wãna n yãk f kẽndẽ wã a pa sãam fo sẽn na n tɩ maneg. Yel ninga, abadan. Yãk ne loog pa yɩl segonda wãn bale. Ayo, wõn maan yãlsta soabã loogã ned me na n tɩ yãls taoor tɩ fo looge. Ya woto. Yaa zems taab woto tɩ kẽnda. La sakda wotone. Baraka. Bɩ. Ye bɩ d kẽng taoore tɩ ne sãni bʋʋda. Alphonse fõs põsame n kẽ ka yaa waoogdg naab ra zãag naabã pʋlmã bi-kãsengã la woto rẽnd nabii waame la nabii zãada sɛba tɩ nabii lebga bʋ-kaood la yaa bõe maane vʋʋsã ra sẽn piila yiib n lebg n yiki. Ya woto. La d na n pʋga yãmba n tog n kelg sẽn yaa to-to. Tɩ L'Observateur paal n sebra nenga a yiibã zĩigẽ la taar seb nem fãa t'a tãabo pʋgẽ la d na n kẽ b yeelame tɩ bʋʋda lebg n dɩkame bal balle rẽnd b wilgame tɩ b sẽn tõog n zĩnd n vʋʋra n piila yiib loogr poore ad président Thomas Sankara ne poorẽ na bãmb piila yiibã kʋʋbã bʋʋda lebg n dɩkame talata daare janvier kiʋ rasma naase 2022 wa salle des banques waga 2000 b wilgame tɩ wala b sẽn na wilg to-to wã bʋʋda sẽn lebg n dɩkã yaa neb sẽn da zoe n gome b sẽn boond tɩ PV rãmba tɩ bɛẽ la b sẽn zĩndi n na yɛl n tõoge n kɩla wotona ne neb rãmbã gomame la a pa be yame dẽn kɩtame tɩ b na n dɩk PV rãmb bãmb pii tõr n tõog n karme n taas bʋʋda zĩigẽ rẽ loogr poore sadi bʋdbã tao soaba Urbain Meda a na n lem n yãnes n wilgame bʋʋda sẽn na n dɩk na kẽnd ning mosã bal bal leb rɩkame n taase zĩ-kãngã la nananda b kelga Jean Pierre Palm sẽn da sõdg neb nins wala sõngdba témoin rãmb sẽn tõe n gome tɩ yaa sẽn na yɩle n sõng bãmba a Sã Evariste Baro n le paasa Akodia Ezekiel Ada la Hugues Richard Sama kaset pʋgẽ la d na n kẽ L'Observateur paalga b wilgame tɩ tʋʋmna a lebg n dɩkame a lebg n dɩka salle de banque waga 2000 tɩ yaa tʋʋm la sẽn lebg n sɩd tɩʋs beene wã n yaa bʋʋda wɛɛngẽ yɩ sã n da be roogã pʋgã tõe n sɩd mikame avocat rãmbã sõora ra yaa kar-kare sẽn wa n tɩ yɩɩda avocat rãmb nins sẽn sõng neb ninsi zagrem sẽn maan kaalmã ra tɩ partie civile avocat rãmb sõsda pa wa we la d yaool n miime tɩ bãmb yaool n tõog n yẽnes na n deng n gome ne sari rooga rãmba nan tɩ bʋʋda wa tõog wotone n lebg n dɩke b sẽn da maan seb ning n taasã b wilgame tɩ bãmb da ratame n tõog n mange bʋʋda sẽn na n pʋgl na kẽnda to-to tɩ bale bãmb tara kaset rãmb bãmb sẽn dat n boole tɩ b tõog n kolg n kõ la na n yɩ ne sẽn tũudi neb sẽn boond tɩ visio conférence a kɩtame yel-kãngã pʋgẽ b ra gũudame tɩ bãmb yẽ sõra segdame n yɩ wʋsgo sẽn sẽn maanega yeelame tɩ zĩ-kãngã b na n sulgame n tõog n sɩd gese tɩ bale. B talla sebr sẽn kot n dat tɩ kaset rãmb sõng sẽn ta bãmb b nu b tõoge n sɩd wa tõog n kelgba zĩ-kãnga la kosga wotone a yaa bũmb nin-buiidã no-rɛɛsa sẽn tagsd kaset nu wã b sẽn lebg n dat b tõog n kẽ pʋgẽ be wã b yʋya pa reng n kõ pĩnd-pĩndã wakat ning bãmb sẽn wa n yãnesd kaset rãmbã yʋ wã mi n t'a zagd dãmb la woto n na n tõg n kolge n kõ kaset nen b sã n pʋd sʋkmã sẽn dat b tõog n kelg nin-bãmb dãmba a tõeme n kɩt tʋʋmdã a paam negenego rẽnd kɩtame tɩ seri-boodbã na n tõog n sulg n gese sodaasã seri-boodbã na kẽndr pʋgẽ seb taoka pʋgẽ no-rɩkr koabg la piila wa wilgdame na kẽnd ning sẽn segd n dɩke zĩ-kãnga yaa rẽ n so tɩ b na n tõog n sɩd wilgi bãmb sã n tig beene b ratame tɩ b tõog n mange tɩ segd n waoogame n na kẽndrã la yeelame tɩ avoka rãmb ninsi me sã n sõng neb nins b sẽn ning taala bãmb me na n wilga n ba tɩ bãmb pa sakde tɩ b reeg seb-kãngã tɩ ba le kos-kãnga a yaa kosg sẽn wa yaoolem la pa tõe n kẽesa soke n wa n tɩɩda b kẽngame na n to sãbse tɩ bal yaa sebr sẽn yi sã ne avocat tʋʋm noor mõn tɩ cabinet Sankara Benewende Stanislas tɩ yaool mi tɩ bãmb b lak bãmb tʋʋm kãngã pʋgẽ wotone rẽnd sã n na n gese pa tõe n lebg n wa kẽese kos-kãngã buude la maître Mamadou Sombi sẽn yaa avocat sẽn sõngde neba sẽn ninsd taala yel-kãngã pʋgẽ bãmba na n sẽka koɛɛg n naoongde bãmb kota sari-boodba tɩ b tõoge n ges sebr ning b sẽn dɩk n taas bãmb woto n kotẽ wã b balga n degle la b ra kelg sã n ne bũmb ning sẽn be beene wã ye bãmba tõe n wilgame tɩ tʋʋmdã a pa tõe n pʋd soka tɩ b rat n kẽese kos-kãngã ye rẽ na n mikame tɩ neb nins yaa parti civil rãmb me wa n bao me n na n tõog n gome la sari-boodba taoor soaba na n deega koɛɛg n wilgi tõnd na n kɩtame tɩ tʋʋmdã kẽne var-vare bale d pa ra yẽl sẽn tala yel-kãngã zugu rẽnd b wilgame bala bãmb da reeg sebrã d na n tɩ booda meng tõog n tɩ wotone wã b na n wilgame tɩ tʋʋmdã a pa tõe n yãnse nen-kãngã ye tõnd pa na wa ne na kẽnd sẽn na yet tɩ tʋʋmdã a lem n dɩke no-maasem wotone la zĩ-kãngã nan tɩ tʋʋmdã tõog n kẽnge maître Olivier Yelkũuni bãmb sẽn yaa avocat b na n wilgame bãmb ratame n gom ne sari-boodbã tɩ b bãnge ninga yãmb paama sebr ninga n wilg tɩ mam raadengã général Gilbert Gengeri b paama sor sẽn yaa ra sẽn piig tõre b sẽn na n vʋʋse bale sẽn sɩng ne décembre kibra n pis la yembre la b sẽn paam seb-kãngã n na yɩl n tõog vʋʋse b laafɩ sẽn yaa kom-kom yĩnga baoome n na n gom ne sari-boodbã n bãnge yel-kãng sẽn yaa vẽenega tɩ b yaool n na n kẽng taoore rẽnd pipi peebe b sẽn na n kelge yeelame tɩ zĩ-kãnga y na n yãame tɩ a Pol Sawadgo yaa ned ninga sẽn da yaa lɛɛba mõn tɩ employé de commerce rẽnd b wilgame tɩ bãmb naaga neb ninsi sẽn tõog n yi n na n tõog n tɩ solge sã ne kũ-rãmbã bãmb piig la a tãab octobre kɩʋra n piiga la noã nin-kʋʋra loogr poore b wilgame tɩ nin-kʋʋra daare mikame tɩ bãmb na be Conseil de l'Entente n da tʋmda sã ne tʋʋm bõont tɩ bale bãmb da yaa bãens biiga la bãmb tara sor n tõe n yi n pa yi ne bãensã roog n tɩg n tʋm tʋʋma taaba n na yɩl n tõoge pils b sɩbgrã yĩnga rẽnd kɩtame tɩ bãmb da be beene n tʋʋm bãmb yĩnga bãmb wa yã tẽngã taoor soaba rẽnd du Faso Thomas Sankara sẽn wa n ta n kẽ Conseil de l'Entente la sẽn wa n ta wa sigame a mobil wã bala n na n tõog n kolg n pẽneg sodaas sẽn da yãs wotone Conseil de l'Entente zakã pʋgẽ n na n gom neba bale a wilgame tɩ yãmb da segd n be poya yãmb tʋʋmã yĩnga yaa bõe wa ne yãmb ka rẽnd président na n sok b la wotone la a na n waa mosã sẽn sok wotone tɩ b na n wilg tɩ tõnd waame n na n da tɩɩdo rẽndã loogr poore président Thomas Sankara na n kẽnga mosã tɩ n leb n sõse ne sodaas nins yaa pugl miidã rãmb béret rouge rãmbã la a na n lebg mosã n wa gom ne tõnd sã ne a baɩsã kambã n yeele tɩ bãmb dɩkda saddo tɩ sã n mik tɩ bãmb ket yaa tẽngã taoor soaba bãmb na n gesame tɩ bãensã kamba tʋʋma a lem yɩ tʋʋm yaals wotone na n bao tʋʋma taaba n kõ tɩ tʋʋmnɛ na yɩl n pilsi y sɩbgrã kell n goma ne tõnd woto n vɩɩg n loog rẽnd sẽn wa zems zabr wakat a naas mosã sã ne Pol Saoor sẽn ket n togsdẽ la tõnd na n wʋme buudraadã wẽeb mosã la maam ne n bãens kamba taaba tõnd na n wudga zĩig pʋgẽ n bao zĩig n so tɩ bale y dɛpem sẽn yaa to-to ye la kẽerã yẽ sẽn da yaa bãens kamb na n kell n bẽdame n lebg ba wãm zoe n bas biigã kẽerã tolg n zoe n looge pa lem n kẽngã mako ye la tõnd yẽ lebgame n tũ n kẽng bãensã zakẽ yaa rẽnã loogr poor ne yʋngl b na wa yii tõndo tõnd wa tɩg n tũ yaado rẽnd neda na n togsame a kaseta woto bãmb loogr poore yeelame tɩ b sẽn na n tõog n kelgme yaa rasmaane tẽndr beoogo bãmb me ra naaga neb nins b sẽn tõog n sɩd yiisi tɩ b wa tɩg n solge kũ-rãmbã b yeelame tɩ sɩda. Neda sã n goma ne ne ning sẽn gom n loogã wã gomna a pa zã taab kɩtame tɩ nebã na n kell n wʋm taaba seri wa roog n tɩ pa yãnse n tadg zugu tɩ b na n kell n kẽngã taoore n paam ned a tʋ mosã n kelge yaa ãn soaba yeelame tɩ yaa ned ning yaa b sẽn boond tɩ chef du service transmission du Centre national d'entraînement commando CNEC wã. Rẽnd yaa Jean Romain Somé la b na n tõoge n lik n ge bãmb nengẽ wã. Rẽnd neda b ra zoe n kelg lame sãn ta noor a tã sari bood soaganda sẽn tõoge n kelga la d mikame tɩ a na n sɩd wilgame sɩda tõnd sẽn wa n sɩd be zĩig ninga n tõog n wʋm bugraada sẽn wẽedã kɩta b ned kam fãa na n zoembo zĩiga n wũundi la rẽnda logr pʋʋr mosã yaa tɩ y bãnge mam sẽn tõe n togse n miime tɩ président Thomas Sankara na n ta tõog n yi po n wa wogdgã a goma ne tõndo janvier ki 1983 yʋʋmne. Président Thomas Sankara sẽn wa watẽ wã n na n tõog n wa woto a yeela tõndo ra n ta le rabeeme ra n yaɩs yãmba neb ninsi yaa komando rãmb be sẽnekã sodaarã pʋgẽ wã ra n ta le rabeeme mam basda yãmba ned nugẽ ned ning sẽn yaa mam zoa nugẽ dẽn yaa Blaise Compaoré nugẽ la n basd yãmba n loogde. Rẽnd mam loodame n na n tɩ yɩ sã n yaa neb sẽn tɩ ambassadɛɛrã komando rãmbã yʋr yĩnga mam na n yɩ wala yãmb no-rɛɛsa wogdgo. Rẽnda rome sõme sẽn togsde président Thomas Sankara sẽn gom ne bãmb na n tɩ b tõog n yɩ po wogdg yɩ wotone la sɩda b sã n gom wotone wã ra y nins n pʋgla b lebgame n wa b toore sodaasã sari wa roogẽ n na n wa ne vẽneg ne sari bood soagã nengẽ na yel n wilgi tɩ sɩda yel-kãngã loogr poore a pa yɩ naana tɩ bali bãmb wa n tolg n sɩd maoome sã ne Conseil de l'Entente wã wakat kãnga na yel n tõoge n paama n fãage tɩ bali d yãame tɩ yella sẽn wa n tõog n maa woto wẽeda logr poore bãmb yã général Gilbert Diendéré sẽn yit sã ne Conseil de l'Entente wĩneg sẽn pugd nugã sẽ rẽ tɩ b zãada b tolki walki b nugẽ neda leb n wa paasame vẽenem wotone. Rẽnd bãmb logr poore sõda de première classe Adama Zongo ned ninga sẽn da gete tɩ bũmb da paooge sã ne bãens kamba yaa bãmb la b sẽn na n tõoge n ges bãmb nengẽ ned na n wilgame tɩ octobre kiuda n 15 1987 bãmb sɩda sogdame na yɩl n kɩt tʋʋm ning bãmb segd n tʋma mao tɩ bãens kambã tõog n paam tɩɩda n tʋm wa sẽn segda bãmb da be na-kẽnd kãng zugu. Rẽnd mam sẽn waasa rẽnda n na n tõog n kẽng paam bãensã kamb mosã yaa wakat kãng mosã la mam na n wʋm bugraadã sẽn wẽede yeelame tɩ sẽn wa zems zabr wakata a yoobe 18 heures wakato général Gilbert Diendéré na n wa mosã yel tõnd tõnd dɩk yõ-kogl na kẽneri n kogl Conseil de l'Entente nedame togsa woto. Bãmb loogr poore yaa lieutenant colonel Grégoire Kambou bãmb ra bɩ sã ne division information gendarmerie tʋʋm noorẽ bãmb mosã la b na n lik n ge bãmb nengẽ. Rẽnd b na n wilgame tɩ bãmb sẽn wa wʋm bugraadã sẽn wẽedã yaa rẽ tɩ bãmb me na n dɩk bugrã wʋg n bobe tulli na yɩl n tõog n gilg n gese sã ne bũmb ning sẽn be wakat kãngã bãmb sẽn wa n teg n ta sã ne Carrefour tʋʋm noorẽ wã bãmb segame soda yʋs n t'a Tibo Ouédraogo t'a Tibo Ouédraogo me nagd n be sẽn ning taale bʋʋd kãngã pʋgẽ wã rẽnda Tibo na n yeela bãmba t'a ra bao n kẽng taoore tɩ taoorã yaa danger yaa kãnkãe. Rẽnd a na n togsame n woto mam dɩka a saglsã sõma n pa bao n na n wõre n sãag taoorã ye rẽnd kell yɩ wotone tɩ mam na n lebg n kẽng sor wɩɩsẽ wã tʋg n pa beene yʋng wã tõre. Bãmb loogr poore b sẽn lik n ges PV yaa Ousmane Guiré sẽn yaa sergent a ne Sénèk sodaasẽ wã wakat kãnga la b wilgame tɩ b ra yãk b lame tɩ b teg n get chef d'état major de l'armée wã yõ-kogl wɛɛngẽ rẽnd commandant Jean Baptiste Lengani yõ-kogl wɛɛngẽ la a yeelame tɩ sɩda badaare ra tɩ d octobre kiuda n 15 mam patron ra bɩ a bureau wã a wa sẽn mi sigd n kula zakẽ wã badaarã pa siga kell n tʋma n bala n na n sãage rẽnd wotone kɩtame tɩ yaa maam ne m soda taase tõnd sẽn wa n sogendne tɩ paas tõnd taoor soabã sogendne tɩ b na n kẽng tɩ tɛga maan yĩn-wɩsgrã sẽn da segda maan to-to wã la tõnd na n wʋme bugraada rãamde la sɩda tõnd pa na n paam vẽenem sõmbo hal y wa teg n tãag zabr wakat a yoobe sẽn tũudi ne ned sẽn pẽ komana lengani sẽn wa n wilg tɩ sɩda yell n maan la tẽngã naaba yõorã yãka yel-kãng pʋgẽ rẽnd b maana kaalem la bãmb sẽn togs woto n sa bãmb neng wã teka woto la ned ning me sẽn na n pʋgle tɩ b karema PV wã sẽn goma yaa Adama Ouédraogo yeelame tɩ neda paama n kẽ sodaasã tʋʋmd pʋgẽ wakat kãnga. Tɩ sã n na n gese, b wilgame tɩ octobre kiuda n 15 1987 n wa zems zabr wakat a naase la mam na yik n kẽng Conseil de l'Entente n na yɩl n tõog n teg n dee rɩɩbo n wa mam yaa mam neng nengẽ le paam mam soda taas rẽnde n da zoe n be sã ne paoos rãmba yõ-koglg yĩnga. Rẽnd kɩtame tɩ mam na n dɩk sora sẽn teg n digdẽ hôpital Ouédraogo sẽn kẽngẽ. Yaa mam sẽn wa n teg n be sĩ-kãng mosã la mam na n wʋme sã ne buraada sẽn wẽede la kɩtame tɩ mam bao zĩig pʋgẽ bala n na n yik n ka lalgã n paam zoe la zĩ-kãngã sodaag yẽ na n yeela mam da nang ye n maan nang ye tõe n yell n kõma kɩtame tɩ m na n kell n pao pẽk bala n wũundi tɩ bugraadã sẽn wa n wẽnsa mosã la mam yik mosã n na n bao n yi wakat kã la m na n président Thomas Sankara kũumã sẽn dega tɩ b ra zoe n kʋb lame. Rẽnd b sẽn lɩk n na n ges PV ning sẽn na n pʋglã yaa PV ning soaba yeelame tɩ yẽnda soabã yaa sodaag sẽn da be Sénèka tʋʋm noorẽ yẽ me na n kõ kaseto wa neb a taaba yaa Diwete Kambu d sã n na tig bãmb sẽn da zoeengba na n wilgame sɩda président Thomas Sankara ne a Blaise Compaoré monoomã ra pa lem yaa fas ye. Kɩtame tɩ mam kẽng n na n tʋg n seg CNR révolution numéro 1 wã Thomas Sankara n na yɩl n tõog n gom neb n na yɩl n kɩte tɩ b ges tɩ bũmba fãa gill kɩ a pɩ zemse. Mam na kẽndrã pʋgẽ pa na n wʋm biisi n wa n tɩ yɩɩda octobre kiuurã n 15 yell ning sẽn kẽ wã a na n yɩ toog n kõ mam tɩ bale mam sẽn wa n lebg n kẽng po-mosã nin-kʋʋra loogr poore mikame tɩ mam na n wʋmame a tɩ b baoodã maam mosã n na n sake. Rẽnd mam sẽn tõog n deng n põse b sẽn da regl tãoogo mam yĩnga yẽnda yɩ na wʋrɩ mam tõogame n zoe yẽ soabã tɩ pa paam maam ye la b na n talla maam mosã yaa n wa wogdo mam wa tɛg n zĩndi bãensã roogẽ yʋʋma yiibu la kiisa yoobe. Rẽnd yẽ na n yɩ gendarmerie wã la pag maam la b wa n pak maam mosã b na n lem n ninga maam taale kɩ wa yiib loogr poore mam sooname n dat n maane n na n moe n dɩkd coup d'état so-kãngã mosã mam ges sã n pa mam rĩ tĩiga tɩ mam na n wudgi n yi tẽngã mosã. Rẽnd mam kell n tɩ pa we-loore hal n na wa lebg mosã n wa sã ne Burkina Faso rẽ tɩ sɩda yaa toog ne maam mam wa n taame n miki mam pagba yiibã fãa yiime b zoeame la a bas maam rẽnd yẽ kasetã yɩ wotone. Yeelame tɩ bãmb loogr poore sã n ne wala Diwete Kambu sẽn kõ kasetã loogr poore yɩ na n mikame tɩ greffier wã taoor soabã bãmb na n kẽngame n tɩ wilgi t'a Draman Paare PV la bãmb na n karme nedã ra bɩ b sẽn moon Escadron de transport et d'intervention rapide koɛ-koɛ ɩtɩɩra tʋʋmdã pʋgẽ. B yeelame tɩ sɩda bãmb ra sogndame la musa daare yella sẽn maana daare yĩn-wɩsgrã bãmb da sogndame yaa wakat kãngã la wala sodaasã taaba bãmb na n wʋme bãmb wa me sogla zugu bugraada sẽn wẽede la bãmb neb soda taase ra sogla zĩig pʋgẽ bala n na yɩl n dɩk yõ-kogl tɩ bale bãmb tʋʋmdã yaa wẽeb bɩ bɛsã n yi kɛɛng n na wa kẽ tẽngã bãmb tõog n kogl tẽngã la bãmb kell n yãnsa wotone n na yɩl n gũ tɩ noor wa n yet woto bãmb pa tol n wʋme bãmb yãnsame wa tɩg n taa yʋng wakat piigã n pa tol n na n paam ogdrã n tʋm tʋʋmne. Rẽnd bãmb logr poore b sẽn na n dɩk ne ning PV yaa Umaru Kwama bãmb yaa sã ne Michel Kwama n da ɩtɩɩra chef de corps pẽtẽnga rẽnd bãmb da yaa sẽn moonde chef de tɩɩra yeelame tɩ neda yaa sẽn moon tɩ commissaire principal de police d mikame tɩ b ra be sã ne tʋʋm zĩigẽ b sẽn moon tɩ Direction générale de la police wogdɔ kaane yella wakato d sã n na tik neb kaseta b sẽn kõte b wilgame tɩ sɩda yella sẽn wa n kẽ wotone wã n na n sɩd yɩ toogo tɩ bale Michel Kwama ra baoodame n na yɩl n tõoge n take n pa sak ne yella maan moon tɩ résistance wakat kãngã rẽnd b sẽn da yaa ka moẽs n kã wã taoor soaba b sɩda sogenda wotone la sɩda yella pa na n tõog n wʋm biisi bãmb na n wʋmame tɩ b na n koɛ Michel Kwama a zakẽ wã rẽnd yaa pẽt n sẽn tõog n togse la wotone. Rẽnd kaseta b sẽn tõog yãns n karem woto sã n ne wala PV rãmbã loogr poore b vʋʋsame n lebg n yik mosã n na n sɩng 13 heures poore lem kẽng tao ne mbooda la mosã yaa kaset rãmba n yaa Jean Pierre Palm sẽn sõdg neb ninsi wala kaset rãmb sẽn tõe n gome tɩ yaa na yɩla n pɩk bãmb yella pʋgẽ bãmb dãmbã la b na n tõog n sɩng kelgre yeelame tɩ zĩ-kãngã. Na n yãame tɩ b sẽn sɩng kelgd bala n wa n ta kasɩda taab soaba sã rɩ-bʋdbã taoor soaba yilmã me da na n wilgame sɩda yãmb kõt kasɩda fãa gilla tõnd kelgme la d pa tol n ne sã ne sɩda sẽn tõe n sõng tõndo yel-kãngã pʋgẽ ye. Y mi tɩ sã rɩ-bʋdbã taoor soaba yaa ne tɩ sɩda bʋʋda zĩigẽ a togsda yɛla kẽera wakat ninga a sẽn tag a to-to rẽnd kɩtame t'a na n wilgi yãmb la sẽn yã wã yãmb wã n kõ kaset ninga yãmb pa tʋl n vẽneg tõnd zĩig baa ye la mam sãn da tõdge tɩ b yet tɩ mam tõnd pa rate tɩ vẽedmã puki kaset rãmbã tãabã fãa sẽn taa n kõ wã d yãame tɩ kibar baa ye pa yit beene sẽn tõe n sõng tõnd ye la yeelame tɩ d sã n na n gese b sẽn na n deng n boond ned ninga yaa Jean Pierre Palm yaa ned b sẽn ning taal bʋʋd kãngã pʋgẽ dẽnd b na n boole ned ninga yaa bãmb ya wã a Eric Palm la b sẽn boola ned yaa b sẽn boond tɩ juriste de formation wã b rɩka b vʋʋsem rẽnd ne tõk n taa ning sẽn be ne bãmb kẽemã kɩtame tɩ b sã n na yãl sẽn kõ b kasetã b pa tõe n wẽene wa nebã taab ye kɩtame tɩ b na n kõ b sor mosã tɩ b kẽng n sɩ tɩ togse neda togsgã pʋgẽ sɩda a na n sɩd wilgame tɩ badaare bãmb da bɩ a JPP neng ra tẽ t'a JPP Jean Pierre Palm wa b sẽn da boondba wotone yeelame tɩ sɩda na n wilgame tɩ badaare a Jean Pierre Palm da bee bãmb nengẽ bãmb meng ne pagã n da zeme kiuugã yɛla pʋsʋka b zĩnda bãmb nengẽ na n tɩ kudeta wã wa maane la sɩda wala fõg ne dãmba taabã a Eric Palm sã n kolg n na n kõ kaset na n wilgame badaare tõnda sogdame na yil n tõog n kẽng tɩ maane yẽ wɩsgrã b sẽn boond tɩ sport de masse rẽnd yaa wakat kãng la tõnd na n sɩd wʋme sã ne wala bugraadã n wa n wẽede Conseil de l'Entente a yeelame tɩ mam leb n wa zakẽ la mam taame n pa mik mam kẽemã ye yaa rẽnda mosã la m na n soka a pagã n na n wilgi tɩ nendame tɩ a yi zakẽ wã mam togsa la wotone la wakatã wã logr poor bala mam wa n yã Idrissa Zampaligre sẽn yaa ned me sẽn da wa n be mam nengẽ yẽ sẽn na n wa ta wotone zakẽ wã rẽnda sã n wa wogdb fãa wata mam nengẽ n wa be beene rẽnd neda na n wilgame tɩ yẽ waame a kell n paa mam nengẽ tɩ tõnd na n zĩnd yʋngã tõre n nen taaba n kell n ges yɛla sẽn yaa to-to yaa beoogã sẽn wa vẽe mosã la d na n miki tɩ mam kẽema Jean Pierre Palm yẽ na n waame mam na n soka lame a tõnd da tara sãma zʋsgo ne fo zugu tɩ bale sẽn yaa wotone d pa mi bũmb ning sẽn da be ye rẽnd kɩtame tɩ a na n wilg tɩ sɩda yẽ ra kɩɩmame rẽnd tõnd na zĩ woto gendarme n na n wata a rome ko a wa n taame n na n wilgi tɩ sɩda a wa n na n yãame sã n ne wala mam kẽemã rẽnd yaa yẽnda mosã n wa n ta tɩ b na n kell n wa tũ taab mosã n kell n yi wotone n looge rẽnd neda sẽn tõoge yẽna n togsa kasetã teka wotone la bãmb logr poore b na n bool kaseta to soab mosã yeelame tɩ yaa adjudant chef major sẽn dɩk vʋʋsem a Giya Moyogo yaa gendarme 4e classe yella wakato bãmb na n sɩd wilgame bãmb me sẽn mi yel-kãngã pʋgẽ a wilgame tɩ badaare bãmb da bee b zakẽ wã wakat kãnga ne sodaas sẽn taa yiibu yaa bãmb sẽn wa n wʋm bugraadã sẽn wẽda bãmb na n yik mosã n gese tɩ mikame tɩ yaa wa Conseil de l'Entente sɛla sẽn maanna rẽnd bãmb na n ninga b sodaa foto n na n yik mosã n na yel n tõoge n kẽng sã ne bãmb tʋʋmdã zĩigẽ caserne wã bãmb taame mik tɩ sɩda yaa rabeem kãsenga n be beene la bãmb sẽn ta wa tao bal sẽn pa kaoose b na n kell n dɩk n buk la zĩiga woto sẽn wilgba tɩ pa leb n tõe n kẽ yaare pa tõe n kẽnd yaare yaa wotone la tõnd na n kell n yãnse n wa tɩg n na n paam kibar mosã octobre kiuda n piila yoobe tɩ sɩda zaame bũmb ning sẽn da maanna yella sɩd maane wakat kãng la tõnd na wʋm tɩ président du Faso b kʋblame Conseil de l'Entente yaa woto la tõnd wʋm yã rẽnd yaa wotome la neda kõt kaseto rũndã rũnnã b tara yʋʋm sẽn ta pisoobe yeelame tɩ bãmb logr poore Idrissa Zampaligre n yaa bãmba n na n kolge n kõ kaseto yaa ned ning yaa a Jean Pierre Palm yaa wa Eric Palm sẽn da sõdgde n wilg t'a rabɩ bãmb zakẽ wã octobre kiuda n piila nu 1987 rẽnd yaa Idrissa Zampaligre n na n kolg mosã n tõoge n kõ kaset yẽ me sẽn taa n goma yaa wa Jean Pierre Palm yaa wa Eric Palm n da zoe n togsẽ a wilgame tɩ mam da kẽnga Bobo Dioulasso bala m da yãaga délégation sẽn yaa bãng tɩ n tʋmba n lebg n wa nedame yaa b sẽn boond tɩ conseiller des affaires économiques n dɩk b vʋʋsem a wilgame tɩ tõnd sẽn wa n taoogdg sɩlg yiri n sig aéroport bala tõnd mikame tɩ sɩlg yirã menga ra yaa vɩʋʋgo la mam na n kell n yãagame sã ne nebã taabã n kẽng hôtel Indépendance rẽ logr poore mam na n kẽnga mosã sã ne wala m zakẽ wã. Rat n wĩnigi t'a Jean Pierre Palm ya wa zakẽ rẽnd yaa woto la a na n togse la sadi bʋdbã na n sok ned yaa woto tɛk la yãmb na n togs tõndã re logr poor mosã sadi boodbã taoor soaba yirbã me das n sok wotone a na n kẽngame n sɩd tɩ wilgi tɩ yaa woto la tẽ n togse neda rũndã rũnnã tara yʋʋm 60 la a tãabo yeelame tɩ sari booda sẽn na n soka n gese bõe la yãmb mi sã n octobre kiuda n piila no yɛla sẽn maan to-to a wilgame mam pa mi bũmb sẽn tõe n tog wʋsgo bala m da bɩ parti politique pʋgẽ sẽn boonde tɩ Groupe communiste burkinabè rẽnd parti kãng pʋgẽ yaa parti sẽn tar tõog n taa ne CNR naama mam me wʋma wa nebã sẽn da gomde tɩ sɩda yɛl n maan taoor dãmbã ne taab la pa baas neere rẽnd président wã maana kala mam sẽn wʋm yĩngr yĩngri yɩ wotone bãmb loogr pʋʋrb sẽn na n bool kaset soaba yeelame tɩ yaa Arome ko bãmba yaa gendarme b na n sɩd kolgame n tõog n sɩd kõ kaseto zĩigã pʋgẽ na n wilgi sɩda yaa maam sɩd kẽnge sã n ne a Jean Pierre Palm nengẽ sã n ne octobre kiuda n piila a yoobã 1987 na yɩl n tõoge n dɩk b to-to saki boolle a wilgame tɩ sɩd yaa adjudant chef major sẽn dɩk vʋʋsmã wakat kãnga bãmb yaa neda sẽn da tʋm zĩig ning sẽn pa zãre ne minsd ning sẽn da get arzɛka yelle capitaine Henri Zongo tʋʋma zĩiga rẽnda ra gɩta taaba b yeelame tɩ sɩda bãmb da bɩ be n wa wʋme buraada sẽn wẽede buraada sẽn wẽeda kɩtame tɩ zĩig pʋgẽ b na n wilg tɩ nebã pag zĩisã la nebã yi rẽnd kɩtame tɩ bãmb na n kell n yi wotone la a yɩ zaamã mosã sã ne a sẽn kẽng taoor n togsdẽ bãmb da baoodame n na n gese yaa bõe n maane la bãmb da wa n wʋmda zĩig pʋgẽ sẽn gomde sẽn yaa neb sẽn yaa Henri Zong yõ-gũudbã sẽn togsde tɩ tig sẽn da be Conseil de l'Entente wã yaa wotone la b ra gomda tɩ tõnd me kelgdẽ rẽnd a yɩ zaam mosã b sẽn gom tɩ tigsg n be wã yẽ yaool yaa neda b sẽn yãk tɩ yẽ ra pẽ Jean Pierre Palm sõm-sõmbo kɩtame tɩ yẽ na n kẽng n tɛg n togsa patron tɩ sɩda tigsg n be Conseil de l'Entente la sãn pa yãmb kẽnge n to sake mam n tar n togsa wã a maana sãmse t'a ra pa rat n sak n kẽng Conseil de l'Entente n to sake la m na n kell n modga lame t'a Jean Pierre Palm na n yik tame talba tɩ b kẽng n tog n sake mam tɩta Conseil de l'Entente m ba wa zĩig n yãsẽ t'a kẽ tigsã pʋgẽ lebg n ye wa yi tɩ tõnd lebg n ye tũ-taaba n loodẽ yaa tõnd sẽn wa loodẽ mosã la a na n kella n bʋdg n yãnse sã ne gendarmerie wã n gom ne gendarme dãmbã la a kell wilg mam kẽnge tõnd lebg n tar loore neda sẽn gom wotone partie civile avocat rãmba neda yẽ na n sokame la ninga yãmb sẽn wa lebg n loodẽ wã yãmb pa bʋdge n na n sɛga nongmã Ernest Ouedraogo n da ministre n get sã ne yõkora yel wakat kãnga bala tõnd wʋma wotone zĩ-kãnga a na n wilgame tɩ bãmb pa bʋdg zĩig baa ye bãmb pa kẽng zĩ-kãng ye rẽnd kell n yɩ neda kaseta zĩig woto la b na n wilg tɩ booda na n yãnsame n lebg n dɩke rũndã yibeoogã la mosã na n tar la programme na kẽnere ball balle t'a b tõoge n mang tɩ rũndã yibeoogã b na n tõog n sɩng kelgre yaa Valère Somé sẽn da zoe n gome tɩ bɩ sɛbã pʋgẽ la b na n tɩʋse ne n kelgre neda me tẽere maana kalem me kiuda n pistãb 2017 tʋʋmdã rẽnd bãmb logr poore Gãna tẽng na kʋdg rao-lĩnsi koeesme b na n kelgame rẽnd yẽ me yaa ned sẽn maan kaalem novembre kiuda n piila yiibu 2020 yʋʋmdã rẽnd bari Yakuba Jacob tʋʋmdã sẽn na n kẽng ball ballã la wotone tʋʋm toog tõnd rʋʋgã pʋgẽ bʋ-kaood kãsenga tɩ sãn sɩda fo me modgdame sã wa sɩka d na n toga sa porse wa rẽnda tõnd lebg n maan porse yaa tɩ rʋʋgã pʋgẽ ka ges fo me kõn tõog n bʋ baa yaa mer moos rãmba tɩ kolg weoogo dẽnd na n pʋʋsa bark zĩ-kãngã tɩ d na n tʋg n sõnga neba tɩ b koos b teedo rẽ loogr poore tõnd da togsa yãmb tɩ d na n deega sõsd n taaga monsieur Tugma Useni sẽn yaa supporter dãmba taoor saba b tara koeese d na n wa rɩk n taasd lame ka la ka na n manegre bɩ tɩ sõng neba tɩ b koos b teed nanda. Cité nouvelle génération zugu tõnd me t'a appartement ni ro bɛd-bɛd bãmb koabga yãmb ne immeuble sẽn tõnd woto a etaasã tõnd na n maana appartement bɛd-bɛd bãmb 40 de type F3 tɩ tẽngrã tɩ tõnd kell n ges n maan boutiques bɛd-bɛda bãmb 14 ka wa yaa appartement F3 n zoe n sa zãnga yãmb ne taoor woto wã tõnd na n me etaas ni ro bɛd-bɛda bãmb pistã F4 rãmba. Tara villa bɛd-bɛda F4 ni F3 kom peel same na n bĩngr zĩig ninga wã n paas ne kom-biya koreng zĩiga. N paas ne yĩngã wɩkr zĩiga, n paas ne rẽ me tõnd na n talla zĩig sẽn tõe n gaar mote wã ne mobile wã, a sẽn na n ta wa zĩig 95. Tõnd na n talla nasaam bulsã, bõn boonda soab tɩ forage rãmbã, yẽ me na n zĩnda beene haya, n paas ne zĩisã fãa na n ninga bugum dãmba. La rĩnga yãmb tagsa nebã yõ koglg yell bɩ? N gee sɩtɛ wã na n me n gubgame ne neb sẽn be be n get yõ-koglgã wɛɛngẽ. Sã komina pʋgẽ tɩ paamg toor n zag parg zag pa taab ye, ad yaa Abdul Service International maan bũn-kãnga. Cité de la nouvelle génération. Cité de la nouvelle génération wã yaa zags la vila rãmb zãab la koglg sẽn yaa nana a leb n pa rɩ tɩ yãmb wɛɛngã ye. Makr wa hectare yen yalem pʋga yaa zagse la vila rãmb sẽn yɩɩd bãmb koabg la b na n me. Yãmb gilg n gesame tɩ bog n ta yãmb daabo. M nanga bʋg la d na n dɩke? Ligd tooga soaba. A wʋmam la roog ning ligd sẽn yaa tooga soaba. Moa tɩ sẽn yẽka. Cité de la nouvelle génération la sẽn be Bɔrgo, minit 15 ne na-tẽngã, sãab komina pʋgẽ la. Wẽnna yiki laafɩ wɛ. Y wong zemsem. Zĩ bebe. Ah, rɩk assiette se. Yaa sõma tõnd sẽn na n yikd a zug la wotone spaghetti wã. Yẽda lembe. Spaghetti rãmbã wẽnda taab la noosmã pa yembr ye. Kẽngda me na lem n ges wã. Spaghetti gãngã yʋʋra la bõe? Spaghetti Stella. Spaghetti Stella. Stella. Bõmb tɩ fo Kẽ tɩ biiga. Yãmb tõe n paama pat Estela a spaghetti wã bee 95 g ne 90 g, kokiyeta bee 90, Burkina Faso wẽn-vɩs a naasã fãa. Estela yaa spaghetti rãmbã fãa ãdga. Hop là, oyu. Ouais. Comment café wa? Wa fo yu dar fa. Non. Kale bisim kante. Mil gros wa. Batar mil gros. Comment hada? Protéines, vitamines, minéraux, minéraux, familia. Ouais, mais oyu. A fo tẽng biide pag yõ ye ad ka yʋʋr ye, b tõe n paame le zĩ-zãng fãa pa tõnd zagsẽ wã yaa mil gro yõk yĩnga y na n daame. Mil gros, d fãa laafɩ yĩnga. Mil gros familia yaa tõnd rũndã bĩig zom ninga sõmdem sẽn pa tar mak n tar n leb n tar vitamine dãmba n sõng tõnd laafɩ wã wɛɛngẽ. A be koor pʋgẽ 94 g n leb n be sachet pʋgẽ 90, Burkina Faso wen-vɩɩsã a naasã butiki sã n leb n paas alimentation rãmbã pʋsẽ. Mil gros ad yaa laafɩ n kõt fãa. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon. Mais, patron. Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va, ma Saba. Hé, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Eh, mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez, madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches plus rudes et protège les couleurs de votre linge. Mon société immobilière mbe Burkina Faso wã yaa immobilière ma naaba. B bee sãab wɛ, kom-sɩlg wɛ, kubri, kambõensẽ, bobo, manga, binde, kaya, hey, ka la ka b na n kẽ tẽmsã taaba ra wa. Yãmb n dat roog n gãan hal n gãe pa yaisd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun b wa ne a tɩɩmã. Société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso ka b agré la bɛ. B bee wogdgo koris bãng sẽn be sɩya wã yaa be poor la b sẽn be wala ao. Tãs numéro wã +226 25 37 05 08, yẽ mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛl la 26 78 81 09 25. Mail la la y sẽn data la moon.imo@yahoo.com. Moon abba tõnd paam dot n gãn. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Benere tɩ wat sẽn da pʋlme bũmb ninga pʋlengã paama pidsgo tɩ Alagi Useni tugma be roogã pʋgẽ ka bãmb yaa Burkina Faso balla kilsdbã taoor soaba haya wa taoor soaba président des supporters. Monsieur le président ne yibe o yibe kibare zak rãmba laafee bal la yẽ yõgna saame yãmb me leb yaa président paalle yãmb me tʋʋma lagm n tara yõgna yaa bõe koeese wãn yãmb dũnda yibeoogã savane-doogã pʋgẽ ka bark wʋsgo koees ning wa maam savan yibeoogã ka wã a wa tɩ m sẽn goamã nandame na n pʋʋga roogã rãmba PDG sɩd naaba. Tõnd pa tõe n kẽng Cameroun ne n pa t'a yãas n pʋʋsa ye parce que yaa tõnd supporter kãsenga tõnd tara carte tõnd na n wẽ kõ lame la d booga doose t'a ning tõnd dao tɩ tõnd kẽngẽ tɩ Wẽnnaam tɩ maneg tʋʋmdã n kõdo yẽ loogr poorẽ na n boola Burkina Faso rãmb gill kɛp tɩ b maan sũurã yembre noorã yembre yamã yembre n supporte ning doose tɩ étalon zugu zẽke étalon zugu sã n zẽke yaa Burkina Faso zugu zẽke tõnd waanga billa woto beneere bɩ tɩ gãd manega ka be yãmb zã y kagd n wa na n kõ Alagi Zida Bouaka sɩd naaba dẽnd na n kell n kosame tɩ y rɩk kagtã n taasba ala y na n kell n zĩnda n bal n taasba. Alagi sɩd naab reega b kagte Alagi sɩd naaba yãmb reega kagta n tẽed kamera rãmb na maana zum tɩ d paame tõog n yãnd tɩ yaa sɩd naab la sẽn paam kagtã yãmb geta yella wãna wãna b yeelame gomdã pʋg tɩ a sɩd naaba yaa supportere rẽnd tɩ mam me wĩnig kasɛt n wĩnige tɩ mam me yaa supportere kiugrã sẽma waye la Burkina Faso équipe na n sɛge Cameroun ne la yɛla yaa wa saam rokr yell n be sʋka m na n leba poorẽ bilfu tɩ yʋʋm pisi la a naase rasem pisi la a yopoe kaalem ba tɩ yʋʋm pisi la a naasã pidi la sɛk-kãngã sẽn na n sɛgã février kiugrã sẽm a yopoe 1998 stade de 4 août wã CAN 98 ã yaa tõnd ne Cameroun n pak reemã voilà reemã yɩ wãna wãna mam zĩnda teerẽ wã wala sẽn tog tɩ m yaa supportɛɛrã a pa yẽ noog zãng ne tõnd ye la koeem yeelame tɩ yʋʋm tʋg la a wa vẽenega tõnd bõosdã wẽnd tɩ kiugrã sẽma wayã yɩ tõnd yʋʋm pisi la naasã samda yawa yamda samda yaoobo yaa sɩd tɩ zuya dãmbã tekame la sũurã ket n bɩ a zĩigi t'a Philippe Troussier sẽn wa n yãagd kamba baraar zaabrã tɩ neb tus pistã n kẽ teerẽ wã baraare neb tus pistã wã sẽn be teerẽ wã pʋgẽ wã fãa yaa gom-yãnga étalon yaa bi t'a Ibrahim Gɛɛrã sẽn yaa gagdẽ wã tɩ sã n ges wala défense zĩig n beene yãta neb wala a Suleiman Doumbia a Firmin Sanou a Jean-Michel Lede Yõka a Ibrahim Tale tɩ tõnd fãa zĩig bala tɩ bãmba fãa pa tõe n be teerẽ wã tɩ yãnd le paam tõnd ye yaa woto tɩ milieu wã yãmb sã n yãnde Ibrahim Tale Burema Zongo Romeo Kambu Ibrahim Traoré Alain Nana Ismaël Koudou Seydou Traoré den. Tõnd sẽn dat ra sũ-keelem ninga ne bãmba rãmbã tõnd pa tẽed yãnd na n paama tõnd ye la sã yaa. Ya woto. Maoore yaa salga. Ya woto. Salg me yaa maoore. Ya woto, b lɛsra yeela woto. Yaa sal-kãngã mosã wa n dɩk Burkina Faso. Wala. Tɩ b na n ning bia yembre. O pa yã. T'a Philippe Troussier kambã maan b sẽn na maaneg n na rok bi wã b pa tõog ye. Yella paa wotone. Rigobert sõng rãmb. B tõoga tõndo n sɩd ribis tõnd sõma. La Wẽnnaam sẽn maan tɩ gilgda gilg n le wa sege tɩ yaa rõnda yɛsa la tõnd na n le segbã ne zɩɩm paalgã pa la yaa zɩɩm ning sẽn zĩnd be 98 zɩ paalg la sẽn na n segbã ne yam paalse la doos paalse. Vẽenega. Dẽnde mam pʋʋsda supporter dãmbã président wã b maan tẽega tɩ tõnd me yaa supporter dãmbã noomd lame. Voilà. Bala m sã n ges mam sẽn yãk m ligdẽ n yao n dɩk sɩlg n tɩ ges ballã a sõora yaa wʋsgo mam da tõe n paama rũndã menga a tõe n manega yelle. A yella manega wa kat kãngã wa yaa sõma. La yaa tẽngã nonglem yĩnga, yaa tẽngã nonglem yĩnga wẽnd sakd poore y pa na n kẽng yembre. Yaa woto. Wẽnd sãn sakd na yãag lame. Fãa. Dẽnd mosã pa mi yãmba t'a koɛɛg na n paase tõnd yẽ neng yaa bark pʋʋsgo la supporter dãmbã neb million pisi wã fãa b bee yãmb poore. Aywa, président Tuguma, yãmb koɛɛga ne Burkina Faso sula wa buud toor-toore dĩin dãmb n tʋg n tãaga b rog mik rãmba la b nin-buiido ned fãa sẽn yaa supporter zĩigẽ yãmba président yet b lame tɩ wãna. Gomda wẽnnaam maana naam y beoogã a bari sẽn zĩ wã a yɩ président des supporters. Mam mengã yãk décret ning ba tous les anciens présidents sont des présidents d'honneur. A yaa tõnd président d'honneur yẽ na n lancé appel la wilg Burkina Faso rãmb fãa président la maam la bãmb so tõnd fãa yẽ na n maan appel la n yiis Burkina Faso rãmb fãa ning b fãa sũyẽ wã la b zutẽ wã tɩ b ning doosa tɩ y tar n tõog n gãe. Aywa, donc sã n yaa woto yaa d na n tɩ sõnga neb tɩ b koos b teedo tɩ nebã maneg sogl zĩnd sõma gu-boolla tɩ boollã yẽnda taba. Voilà, bisimilla. Madame wa na wĩnga yãmb tãn-koɛɛmã tõnd sẽn wẽeda yaa bala yãmb n bɩ Abdul Service International la yãmb dota meeba yaa wʋsgo donc tõnd me yeelame tɩ d sã wa y tõe n tʋma ne taab kɔa. Yãmb wẽeda sĩmã tõnd na wãn raara ye. Ligd sãn bee malme tõnd tõe n wẽ tõndã tãab raara ye baa ne yʋngo. Yãmb ne tõnd lizĩ na n yas woto wa tõnd n ka wẽ wʋsg raara ye yaa sĩmã tõnd piiga. Raara ye. Raara ye. Et puis Abdul Service International ka le tʋm ne tãn-koeem bãmba ye. Madame dẽn yãmb pa kɩs tɩ tãn-koɛɛm bãmba yaa sõma ye ad yaa bãmb maan wẽ. D na n ges wa. Madame yãmb neem yaa ay bas woto, bas woto, bala bas woto. N bas woto yeel b tɩ b kẽng n wã tõnd tãn-koɛɛmã wã ges. Yãmba burg yẽ. Yãmba loog pa tɩ loog. Aye, da loog ye ges yĩngrã. Dɩmaare yala ka wa. Abdul Service International wilgda yãmb zaga toor-toore yãmb n yãkd n dat soaba la ya bãng mi tɩ pa kɩk n me ne teed n tar pãnga n tar sãnde. Abdul Service International propriété immobilier sẽn yaa sõmb n yɩɩda taabã fãa sous-région pʋgã. Mam me rata woto. Mam nengẽ wã ko-tʋʋlg bala mam zoe n tarame tɩ kul. Wai nan tɩ kulla wa nebã fãa yaa kul. Fo sã n yũ tɩ kul fo rara fãa yaa kul. Nous construisons 100 appartements et villas sur la cité de la nouvelle génération. Sur cet immeuble R+3, nous avons 40 appartements de type F3 et 14 boutiques au rez-de-chaussée. Là, on a un modèle d'appartement de type F3, tout fini. Waouh, maman, c'est trop beau ici. Juste en face, il est prévu un immeuble résidentiel de haut standing, comprenant 30 appartements de type F4. Nous avons des villas pavillonnaires de type F3 et F4. Il est aussi prévu une crèche, Formidable. une maternelle, un terrain de sport, plus de 150 places au parking pour les motos et les voitures, des fourrages, une centrale solaire pour les éclairages collectifs. Est-ce que vous avez pensé à la sécurité? Oui, bien sûr. La cité sera entièrement sécurisée, fermée, avec un contrôle d'accès. Dans la commune Saba se bâtit un important programme immobilier réalisé par la société Abdoul Service International, la cité de la nouvelle génération. La cité de la nouvelle génération est une écocité qui maximise sur l'occupation rationnelle de l'espace. Sur un hectare environ, il est projeté la construction de plus de 100 appartements et villas. Votre choix s'est porté sur lequel? Eh, chérie, on prend lequel? Le plus cher. La cité de la nouvelle génération est située à Borgo, à 15 minutes du centre-ville, dans la commune de Saba. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes ont bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Benɛɛre tɩ wankata yẽ le pa waoogɛ ala gilli b n dɩka lame n kõt fãa gilli tɩ d lagm n kell n yãag étalon wã a président sẽn be ka wã zug maasem yĩnga tɩ tʋʋmda yɩ sõma rẽ wã kɩtame tɩ bool ning président wã sẽn dɩk zɩɩbã n dogl tõndã bool la pa bool paale yaa bool kʋdgo Burkina Faso rãmbã sẽn mi la b sẽn minime n kelgd bala tʋʋmd sã n wa ta wotone tɩ yaa tẽn-tõrã fãa gill tʋʋmde n yaa ba-yirã zug zẽkd tʋʋmde n yaa bũmb ning sẽn na n kõ tẽngã laafɩ n kõ tẽngã sũ-noogo n kõ tẽngã pemsem bilfu sõmba me tɩ nebã lagem taaba tɩ zug zẽkrã tõog n zĩnd beene zug zẽk kãngã yaa bõe yaa d lagem taaba n kose tɩ rog mik nanamsã ned fãa sẽn bɩ a zĩigẽ bɩ la a sẽn tik bũmb ninga la a sẽn tõe n kos tɩ manege bɩ a kose tɩ zug zẽkr sã n kẽ a sõngda Burkina Faso nebã fãa wa n tɩ be zĩig ninga dĩinã taoor dãmba d kot-b lame ned fãa ne a yõkr buud toor-toor fãa gilli tɩ b kos wẽnd n kõ Burkina Faso tɩ Burkina paam laafɩ tɩ Burkina paam zug zẽkre t'a koamba sẽn digd bal la tẽoogã bɩ Wẽnnaam tog n zẽk b zugu b taabã sʋka la b leb n kos neb nins fãa gill sẽn yaa b taoor dãmb buud toor-toore ned fãa sẽn yaa supporter buudã fãa gilli sẽn na n tõog n kẽngba sẽn pa na n tõog n kẽngba f bee Burkina tɩ f bee zãma zẽngã bɩ lagem taaba ne zɩlem yɛngã n yet tɩ Wẽnna tog n zẽk étalon koamba zugu tɩ y sã n lagem taaba Wẽnnaam mii ned ning doaas n na n tɩ rɛɛga wa yẽ saba sabab tõeme n kɩte tɩ nebã fãa lagem n kẽ sũ-noogã pʋgẽ paam n kẽ zu-zẽkrã pʋgẽ rẽnd tõnd kosgã yaa nebã fãa yɩ yamã ye sũurã ye zɩlemdã yembre tɩ d kos yĩngr wẽn-kẽemdã tɩ sõngdo tɩ Burkina Faso yella manege a laafɩ wɛɛngẽ a yella manege a arzɛk baoob wɛɛngẽ a yella maneg tɩ d be yĩ-wɩsgrã pʋgẽ yĩ-wɩsgrã wɛɛngẽ rẽnda Alagi Zida Boubacar Sɩd Naaba tõnd me kosgo ne nebã fãa yaa woto monsieur le président. Yaa wilgba tɩ m da yeelame neb supporter dãmb million pisi yaa woto la sã n na geele yɩɩda woto yɩɩd woto yaa bõe yĩnga Burkina Faso. Rap sẽn kẽ kãadem ne tẽn-zẽng kom-pugli, bãmb fãa naaga tõndo. Yaa woto. Burkina Faso kom-pugli sẽn kẽ kãadem ne tẽn-zẽng rapa, bãmb fãa naaga tõndo. Tõnd deemdã meng n be Cameroun na. Pa yaa ne baase Burkina Faso yagn sẽn pa Burkina bɛ rãmba, bãmb fãa bee ne. Bee tʋʋmdã pʋga fo n bãng sõdga. Tɩ zo-rãmbã wa rɩk n naare. Pa yaa. Dẽnd nebã sõora yɩɩda woto. Million pisi wa. Million pisi wa bɩ zu-yaa dãmbã bãngd bãmb sã n wa be teerẽ wã, a neb sõor sẽn yɩɩd ne million pisi sũy n be nebã. Yaa woto. B ra yɛɛs baa bilfu tɩ b rok yãnd la ninga b yaab rãmba la baaba rãmbã sẽn zĩ n dat tɩ b rok n kõba. Yaa woto. Cameroun yẽ n pa mi sẽn wat poorẽ wã la yãn-kãngã wã a rokra yaa ki woo le nefa bala. Yaa le nefa, yaa dimanche daare. Pa tar pa nan tõome. Pa tar bala la va te prena pa bonisi. Bon la bonisi. Ok, d'accord. Na n lebg n pʋʋsa bark n paase, mam na n paas mosã tẽngã zãadbã la m na n pʋʋse, parce que a me tɩ m na n pʋʋga tẽngã zãadba b modga wʋsgo, a me tɩ modga wʋsga nebã fãa la sã me tɩ rũndã tõnd tẽngã n be ne yɛl ninga yaa wʋsgo, yaadis rãmb be be, maas be be, tɩ yɛla me pa lebd be baa ne rẽ président de faso modgame ne premier ministre paalla ministre des sports na n tõog tɩ neb na n kẽng na n ta neb kobsi la zaka, me tɩ b modgame. Donc tõnd dat n pʋʋsb la barka neb tẽegre la b modgre wẽnna rig ne yaar sã n yis d tẽngẽ wã yadis rãmbã, wẽnna zãagdba, wẽnna kɩt tɩ tõoba bãasame, wẽnna rig bãagã n yiis dũniyã pʋgã, pa Burkina Faso bal ye. Tõnd sã n yetɩ Burkina Faso, baa sã n be zĩiga to tõnd na n lebg n kẽnga be, a na n yɩ waame wẽnna zãaga ne nebã fãa ala tõnd n tar na n paase. Tõnd minisrã yẽ sẽn wẽed biisrã yĩnga zoe n wẽeme n mi. A tã gũrem yooga pa tar sõng me. Zen ges biisrã yã tɩ tõnd na n tõogame wã d pʋʋsa barka. A yeelame tɩ y na n tõogame. A yeelame. Après yẽ menga na yik n na n a yeelame tɩ a meng kẽngrame. Na n kẽngrame. A meng kẽngrame. Bɩ a modg tɩ sɩd yɩ woto. Tõnd wa n be Maroc yaa tõnd zĩig ne taab woto t'a yet tɩ yẽ pabame tõnd na n gãame tõnd sẽn gã marsãmba fãa daara a yeelame tɩ tõnd na n gãame. Donc la biisrã vʋɩɩme. A vʋɩame, a sõma. La mosã neb la ninsi sẽn be biir ka n pa kẽng n pa na n tũu kẽng Cameroun na, bãmb tʋʋmd yaa bõe moe kosgo la yãmb supporter dãmba président wã kõata neb la nins sẽn be biir ka n pa kẽnga bale sã yetɩ balla tõeb raare tʋʋm ning sẽn tʋmda yɩnga yɩɩda sẽn be teerẽ wã zugu. Tʋʋm fãa yaa wẽnnaam kosgo, wẽnnaam kosgã a tara modɛl wʋsgo, tõe n loya noore, tõe n maana doose. En tout cas ned wo ned n tõe n maan bũmb fãa n na yɩl la tʋʋm la yɩ sõma maane. Maan kʋʋdba pa tɩ maan kʋʋdb fãa bɩ a pʋgẽ la ned fãa confiance sã yẽnda. Donc yaa wa yãmb yetɩ ministrã pabda biiga, donc n tõe paba biisri n tõe n maana bũmb ning fãa n maane tõnd bõosd wẽnde yaa tõnd yella manege. La opérateur économique rãmbã la mam dat n tũnd kaane n bõose tɩ b yãag étalon, a yaa joueurs wã, a yaa fédération wã, a yaa ministère wã, a yaa supporter dãmb wã, ned fãa ra le poorẽ tɩ da ket n tẽra la giuumã rukãna zoe sã n tʋm tʋʋm ninga n dɩk sor n kõba b fãa kell n maan woto n yãaga a la gis sɩd na a meng miime. Tõnd da pʋgd bala da pʋgde mib sẽn sɩd maane pa fãa meng n tõe n togse. Ad la fãa tõe n togse. Bala yam yẽga sɩls maam yeel sɩd yaa nasaar David boîte noire. Wala yaa boîte noire. Beelame tɩ fa yãmb sã na tʋm tʋʋmde, tʋʋmdã wa tɩ yaa neng ninga modg n maane tɩ yãmb sã n loog b ra yĩm yãmb yelle. M da sõs ne nin-kẽemã yembrã sẽn wa yaa kɩdga buud ning sẽn boond tɩ betsã wã loora n bag b buuda a bilaasmã bala nin-kẽemã yeela maam yaa. Fo sã na tʋm tʋʋmde, fo modg yɩ tʋʋmda taoor soaba, baa yaa wagdra la fo tɩ naage, fo modg yɩ wagd naaba, tɩ baa ba fo sãn pa yɩ wagd naaba, fo yʋʋda na n yaa wagdre. Yaa woto. Fo yaa wagdre tɩ boond fo tɩ wagd kʋtre la fo yaool n pa b naaba ye. Fo sãn da tɩ log tɩ rog yɩb naaba tɩ yẽla sõma n yɩɩda tɩ d me yaa gomda tʋʋmã be tɩ ned sã n kis n tʋʋmdã pʋgẽ wɩsg meng n tʋm tʋʋmdã, a tõe n loogame tɩ neb watẽ tɩ pa ne sẽn wa ba ye. B bas n geta sẽn loaagã sãn dɩk mam tɩ koɛ-koɛɛ wala wagdg kaane, b sã n yet tɩ wagdg meere nebã bas. Yaa sɩmo la nebã. A sɩmo kõn baoore. Wala yẽ yaa kɛlɛ. La sɩmo pa wagdg pipi meere wɛ. Ayo. Neb n dẽnga sɩmo sɩ tɩ b kaoosã bilf meere wã la neb n dẽnga la pa gom bãmba goame bõe tɩ pa gomda Zore Kõnembo a Gyallo neb a taab sẽn yɩ meer dãmb zĩnd wagdg kaane la n wilgame tɩ tʋʋm ninga sẽn tʋma b tɩ tʋma me sẽn na gom tɩ na wa lebg ministre meng tɩ b ket n boond tɩ monsieur le maire, neb sẽn yaa ministre baa pa ne ministre ne a betreme n yɩɩd maire, yaa monsieur le maire. Wilgame tɩ tʋʋm ninga b sẽn tʋma tʋʋmda talla pãnga. Dẽnd ned wo ned wa n tɩ be bõnd bõg yãmb sẽn dee taoora woto wã ra ges nebã wɩdga ye. Yaa woto. Wɩdg yem na n wɩdame tõnd yaa barirem wa be tɩ be tɩ yaa tɩ b yaa woto la tɩ b yaa woto la hal n wa tol n tɩ rogl bũmb ning b sẽn pa tare be tɩ b tara rẽ fãa. Supporter yaa bõe ligd n be supporter pʋgẽ ama fo mengã sẽn wẽnegd sãamd f ligde tõnd sã n yii ka yɩg sɩls n kẽng tɩ yaa wa yãmb tar gouvernement ligd n kẽnda yaool n pa ree wa kẽnd ned nengẽ yãmb yãk y meng ligd n yao bie n kẽnge tɩ reme wa tɩ yaa zu-la ne yãmba. Yaa zamaana yaa woto. Bɩ wɩsg menga n tʋm bala n tʋme la ra kelg nebã goama ye tɩ y tar sãn paame yaa Burkina n paame sã yãmb me yembr n paame. Donc Alagi gomda yaa sẽn na n tẽ yãmba tɩ y kell n sɩdgã tʋʋmda sõma tɩ yãmb tʋʋmda sã n wʋm biisi ned rata ned pa rata b sã n wa yet tɩ kan ning sẽn tẽ wã Cameroun étalon de coupe la b yet tɩ yaa peresdã bʋg naame peresdã tugum b nong fo b pa nong fo yaa fo naame la coupe rɩke wa mam zĩ tɩ yaa maam n dɩk coupe ning sẽ yaa kade wã yaa mam n tar n gom nambwa b nonga bari wo b pa nonga bari wo yaa bari naame la coupe rɩke yaa pa woto tɩ b tar yaa pipi coupe n be ka tɩ mam n dat tɩ kupa paam yao fo na n tall yao wã wa tɩ d wa paame tɩ sõma rẽnd wakatã kẽeme na n pʋʋsa yãmb barka yãmb wa n kõ Alagi Zida Bwaka sɩd naab b kagtã la y tags tɩ b sɩd yaa supporter la segda wotone wã wẽnna kell n paas yam wekre yam vẽenem tɩ kell n yãagdẽ Burkina nebã fãa gilli tɩ yaa minio pisi ne zaka wa sɩd naab n togsã la supporter dãmba fãa gilli modg n paam b kag dãmba n yãag tʋʋmda balla me t'a n saame kell n lagem taab ne zɩlem yɛngã n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yã équipe la tʋg n maan zug zẽkre n kõ tẽngã fãa gilli tɩ sã n paam victoire yaa Burkina Faso fãa n paam victoire dẽnd Wẽnna sõsgd laafɩ koes nins sẽn kete a Mermoz.